Phung kaham Tiprasa rokno, ang Dinesh Debbarma, tini norokni bwskango phaiphukha teisa update rwnani bagwi ba kaisa discussion khlainani bagwi uansugwi. Tini tabuk bai tin jona lagatar sapta kaisani bisingo dui din, dui din ni gap wngwi kaisa tei kaisa tei kaisa khlaiwi langma chokha Bangalore hasteo. Kwbangma borok rok to same question khlaio ki Bangalore tamni aswk borok thwikha, tamni bagwi thwi, kisa chaithogwi naidi, kisa cherwi naidi hinwi. Tabuk chwngbo saimaya tamni bagwi thwi ba tamo wngkha. Tabuk chini takhuk Dinesh Debbarma hinwi kaisa Dhalai district ni bini ma, bobo miya langma choi thangkha, bini mang kwthwi ni tini formalities painai chwng. Chini president, chini vice president Prantosh Debbarma and tei chini volunteers China Tripura and Dhani Tripura bo bono logi ri tongo, borokno belai hambai. Langma choi thanai to choi thango, kintu kosto manai chwng volunteers rok mano, chini Tripura People Foundation volunteers rok mano. Chwng bo muchungya je chini Tiprasa rok kebo phano thwikha hwnkhe thwinani bagwi o jaga o chwng bo muchungo jotono kaham kwrwngno tongnani bagwi. But unfortunately, tabuk omo hai khe thwi thangkha tin jona lagatar sapta kaisani bisingono langma chogwi thangkha. And all of this case, joto o case, tinta case no suicide case. Kaisa thwikha Shatrughan Tripura, bobo hang and suicide. Tei kaisa thwikha chini da o Reang khoroksa, tin din swkang. Bobo bithi chawi no thwio. Tabuk o third case ni to chwng suicide da wngkha na tamo wngkha abo to chwng saimaya, but looks like a little suicide. Suicide because bo horo bithi chakha, bo chuak nangkha, aboni pore bono bini khwktwi phena phena khe manwi phung achar chiri mankha. So hopefully, mane bo to thwi thangkha. Langma choi thangkha bini nokni borok rok bo chuklaiya hinwi joto je tabuk thwinai rok jotono nokni borok chukya hinwi mamangno chini thani khobor ma phaio and chwng khabrumwi yang bai yang bai joto kichu joto digi twino bebosta khlaiwi rangni puchukya puchukya khlai phano last digi twi jeswk chope peng khe phano rohorwi rwlaio. Tobo last digi bo jesphano wngkha hwnkhe chwng chini pocket ni rwi rwlaio je kuklukya hwnkhe. Omo hai kheno chwng choli tonglaio. Kwbangma borok rok sao je thwi thangnai to borok rokno arono sogwi rwkhe pai thango, arono sogwi rwkha hwnkhe rang bo khorcho kom wngo hinwi. Saimano rang khorcho kom wngo chwng jotono bujio, tobo hwnkhe uansugwi naidi kaisa emotions. Tini borok se borokni mang kwthwi, borokni bwsani mang kwthwi twlang manliya wngwi thango. Tamoni bagwi hwnkhe borok kaisa bigra nokni borok hamjago. Ba borokni thani rang kwrwi hinwi borok surrender khlai rw, tamo khlainai khlaiya. Kintu borokni bwkha bwswk hilikma tong tongo na, o uansugwi da nai norok je sanai borok rok je aro sogwi khidi hinwi. Saimano sogwi khikha khe to khorcho kom wngo, chini bo porishrom kom wngo, tobo chwng joto mansak, joto dige twi mansakno chaitogwi tongo. Ki keboni mang kwthwi phatar hasteo phaiwi thwiwi orono sokjaknani wng thung hinwi. Chwng always no chaitogo je oro thwi thango bo jesa phatar hasteni jesa state o thwi bo bini mang kwthwi Tripura sogwi tongo hinwi. Haini bagwi no chwng MLA, MDC, EM jotoni yagwi no chubachu sanwi borok bo kisa misa phano chuba lai phano kisa misa manwi phano chwng bo chini yang twi tei baki chwng donation khlai lai rohorwi mano. Amswk jora tei ang jotono hambai rwo tabuk jora twi je. Tabuk jora twi je chwngno chubai tongnai rokno je kisa misa khe bono 1000, 3000, 5000, 10,000 khe bono chubai tongkha. Amo hai khe phano chwng chuba laiwi tini mang kwthwi kaisa kaisani mang kwthwi rohorwi tonglai manlaio. Tabuk cause of death to jotono maximum wngwi mano health causes, tabuk suicide cases wngwi thango. Ang aro sana muchungo tabuk bukhuk song naidi Tripura o je tabuk drugs rok hinwi chai tongnai rok. Maximum borok rok Tripura ni je khari phaio ba yogwi phainani bagwi Bangalore hasteo sokphaio, Hyderabad o sogwio, Kerala sogwio, ba je amtwi hai state rogo sogwio, Chennai rogo sogwio. Tobo hwnkhe uansugwi da nai je borok Tripura tongkha hwnkhe bo borok Tripura o bo ama kheno langma chokhamu. Tini borok Bangalore o phaimani bagwi se Bangalore langma chokha ba Chennai o thangwi langma chogwi kha. But boroni bisingo agino se damage wngwi thangkha je Bangalore o phaina swkang ba Chennai, Hyderabad, Kerala o phainani swkang boroni sak agino se damage wngwi thangkha. So obviously oro phaimani yagulo no boroni langma chosinai ni bwle. So haini bagwi ang koina muchungo joto ma pha je tongnai rok, please norokni bwsa jodi drugs addict rok wngwi tongkha hwnkhe borokno phatar hasteo riphirgwi ta rohordi ba borokno kharwi ta rohordi je parani borok bai bujaknai kha, parani borok bai tamo hwnjaknai kha hwnwi ba phatar hasteo thangkhai hamkhai hwnwi uansugwi ta rohordi. Tamni hinkhe phatar hasteo jeswk access tongo drugs ni, Chennai, Kerala, Hyderabad, Bangalore, joto state no drugs ni access tongo. Oro se teibo mano, Tripura ni sai se teibo mano o jaga o. So obviously borok oro phaikhe to nini oro ma bo kwrwi, pha bo kwrwi, kaka bo kwrwi, dara bo kwrwi, borokno mana khlainai rok. Jeswk borok mansak aswkno borok utilize khlaiwi teibo. Aboni sai norokni bwsa je cherai tabuk drugs chai tongnai rok wngkha hinkhe borokno please, please, please rehab center o tuni ridi, hamnani bagwi chaitok ridi, and borokno jeske phano hamrwnani lama naitukdi. Tobo hwnkhe phatar hasteo referee rohornani ba khari rohornani ba borok oro phaikhe hwnkhe hamano hinwi uansugwi ta rohordi. Tamni hinkhe o phatar hasteo si teibo manthogo. Tini nini injection bo orono bisi manthogo, nini tablet bo orono bisi manthogo, nini drugs, cocaine joto se o jaga manthogo. Tripura o aswk manthokya, kisa kisa manthokma bai borok tongwi tonglaio. So jodi kebo drug addict bwsarok tongwi tongo hinkhe please ang norokno koio, Tripura ni rehab center o tuni ridi, kosto mosto khlaiwi borokno hamrwnani chaitokdi. Omo hai khe phatar haste rohorkha hwnkhe borok teibo deeply drug addict wngwi thangkha khe borokni langma chonai. Abo chwng kebo mana khlai manya. Abono wngo chini oro maximum reason Bangalore wngthung, Chennai wngthung, Hyderabad wngthung, bororok thwimani, chini Tiprasarok thwimani. Oro kebo bwtharya borokno, kebo borokno kunu jabardasti khlaiya, dhamki riya. Kintu borok wngkha tamo drug addict ni bagwi kaisa bokhorogo borokni aro jit tongwi tongrwgo. Kisa misa drug addict wngwi thango. Wngya phano se baksa cherairok tamo emotional bai betai belaino kwrak wngwi thangwi attachment wngwi dukho nango hwnwi thangwi drugs chaya ba bithi chawi kothok sorwi thwi paio. So uansugwi naidi takhuk khuksong, o question norok khlaina swkang tamogwi Bangalore haste bororok thwi hwnwi. Kwbangma sao murder case da nai naidi, kisa cherwi nai naidi. Chwng joto case no naibo tongo, joto case no ekregwi bo naio. Joto jaga o no kunu jaga tabuk jora tei kunu murder case kwrwi. Yes, accident cases rok wngkha, medical cases wngkha, je phatar haste o phai sak hamya wngwi thwinai rok bo tongo, lama chonai rok bo tongo. Tobo amo uansugwi naidi, jodi norokni bwsa ba nwng nije sak hamya hwnkhe, please phatar haste o ta phaidi. Nogo no tongdi, Tripura o no tongdi. Tripura o tongwi jeswk hamnani chaitok sak, ba jeswk nokni bororok bo tongwi mansak, aswkno tongnani chaitok di. Abono ani koimung joto Tiprasarokno, o message no please jeswk mansak forward khlai lai di, spread khlai di. Hai khe se chwng chini oro awareness tuphai mansinai. Please, omono seriously nawi jeswk mansak norok spread khlaiwi. Je borokni thani suggestion tongo, je borokni thani comments tongo, please ang norokno bo koio. Norok bo suggestion rwdi chwngno ki omo hai situation, omo hai case no chwng bahai khe handle khlai khe chanai, ba omo hai case ni wngthai situation no chwng bahai khe avoid khlai manno. Aswkno takhuk bukhuk belai no hambai, tabuk jora twi chwngno logi rwi tongmani bagwi kha khlaio chwng teibo chini Tiprasarokni bagwi teibo samung khlai manani hwnwi, chini Tiprasarokni thinangni bagwi, chini Tiprasarokno thansa khlainani bagwi chwng teibo samung khlai manani hwnwi chwng kha khlaio. Chwng Tripura People Foundation kaisa NGO, chini motto no wngkha, chini chaitokmung wngkha thansa. So o thansa no chwng yakar yawi no bwskango chwng thangnai, chini samungno chwng age barwi tlangnai. Jotono khulumkha, hambai, chibai, kaham khe tongbaidi.